Nabon un jan pha. Tua hi emergency jong hi pon tuni neo khat langa, hei Changlok area langa kikap tona kiti le. Meitei lou bol ho chu umdan chu itham kiboina ana soh kha chu, chi thu pen chu hi, tun lha lang chun nahet diu ham, nahet lou nahet soh kei diu hi tan. Ipi jeh a lai sopinu, inu hi, ama hi tuni chun sepai hon ipi ham, aga no nau ti din ten, chun inu hi aga hin kap kha uvin ama hi, vangset um tah in ama hi abei tah in na, ama hi Changlok ti chu Moirang sah khu ahi in, Moirang chunglang khu ahi in, asei dan chu, kei jong hin ipi ti ti ham, ahi khat hi, Changlok hi kei jong kana het jong kana het kha lou, ma WhatsApp dunga chu hung i khat le la, pana chu hung het pan hi, Moirang chunglang khu le kilom hi la sei dan hi, tuni nilhah lang chun thil ana soh hin, hinla vangset um tah in inu hi, ana bei kha tah in, tabang chan gei a hi, security hon jong eiho chunga hi, ipi ham, jana leilou tah meichang eilha khum na ahi nalai uvin na. Hiche a hi eiho hi ga kiti mai le hen security hon jong eiho hi ima eigel lou hin, government lang hon jong imacha eigel lou hin. Chuban le central government i chung thu neo khat tuni gei a hung asei po nailou ahi uvin. Chi gel a le lhaset jong um in, tuni ma chun inu hin vangset ahin tuna chunga kei jong, ama bel chunga hin, sei jou lou khop in kapuna in, eiho hi nam vangse hi tauvin na, nam vangse hi tauvin, kiti mai le, kasei khel lou, kasei khel a lang nei ngaidam un lang, eiho i kithutu thei pouvin, mong tah i um lai tauva, tabang thil chu hung soh kit nalai, tabang chan gei a thil soh nunga hung e, cha hung e khahdoh phat hi tan na. Eihon, henge, rally ho chu che ji nau te, peace, peace ti ho. Ahilou le government khomin tabang hin eingaito pen diu na. Government langa khu imacha eingaito pi lou. Eiho hi, amipi in isot lou le, tua imacha hi thei talou le. Hichun mipi hi pankhom ngai, mipi hi ipankhom lou lai, mi noise, mi vetda kichang jing ding hi, hichun tua kipan hin la inu a kona hin kihilna thei tah ahi tan, ama hung gam, i gam le nam huhdohna nen tuni chun inu hung bei kit ahi tan, ama lai hin alim hung kakoi in la. Chi ken content hi ipi ti diham, kapohnat na jal a kahin sem hi o. Chi views ho le subscriber ho dinga vang kasem hi poi. Mi tamtah pin subscriber le views ho la le, nabol le jong nei ti diu hin hin la, chi chu hi pon. Ken la kapohnat na inu. Chi chu kapohnat lou, kapohnat na jal a chi video kahin sem hin. Ama konin, tua pan hin pang khom u tiuvin, imalam lou hin kitho khom u tiuvin. Nang khachi, nang khachi kiti da u tiuvin. Pan khom u tiuvin, pan khom mano u tiuvin. I thil dei, i tup dei u chu chong chu hin mu ding u hiuvin hinla. I pan khom lou lai se uva hi. Mi i kah uva sagu sep hi, mi ang di hin cho hi. Cho la kona chu kiven them ngai chuban le. I pan khom lou le, imacha hung hilou diu hi chu. Tia kaga sei nom pen chu imacha dang hipoi. Tuni vangset um tah inu. Ama hi thina atoh in, tuni chun sepai hon ahin kap kha uvin, ahin kap uvin chong hi. Lamkai lang hon ipi ham khat beh angaito ngai chong hi, lamkai lang hon thil khat beh asei lou le. Vang chu, hitei lou ding hi chun lamkai lang hon chi vang hi, ahin sei teitei ngai in lang, CSO hi an lang lamkai len tah tah. Ama hon thu hi ahin suhchen lou le chu, tua hi itobang condition hi boi mama asei, condition hi boi mama jeng nalai in, tuchan a hin itobang thu ham ipi ham ti chu, imacha khe kit talou hin chuban le tua vang asei dan vang chu, ipi ham lang na a kiboi mama jeng hi chong chu, la, nahet ding uva report kahin bol hin tin ahi jong le, video kaga sem thei chu chan chu hin tin chu, ahi jong le. Ala ve jouse chunga kipa thu hung chen, tua pat a hin pan khom taute ti chu last na pen a kaga sei nom e, ahi jong le nadam sel tauve. Koi, koi nahetsah u tam? Langching Manbi nati u chu na khomin chu. Moirang sah na.